Penampilan dari STT Nirwahana Duta Banjar Pengayahan. Izin, izin, izin. Om Awighnamastu Namo Sidham. Pranaya Sang Hyang Widhi Wasa, Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Parama Kawi. Anu puniki crita punika tuntunan anglaring jagat pedalangan. Wakesan kocap satria utama ametu saking wiracarita Babad Dalem Kinarania. Babad Dalem Kinarania. Lampah ikang takut cerita danuane, satria, satria kabinawa, satria kabinawa dingarania. Samangkana, samangkana. Budi Sangkan Raja Satria Kabinawa mengajak istrinya, Ayu Sri Kanaya Dewi, untuk mencari tempat persembunyian yang aman dengan mengajak beberapa prajurit. Masuk déwék, yang beli masuk déwék. Duh, adi-adi Diah Kanaya Déwi, Déwi. Atur minakadi beli. Ngajak adi niki nganten risantukan jagat beli sampun karejek olih duratmaka. Sampun nyampi kadi jagat beli. Kemawinan beli sepet beli. Inggih Beli Agung. Sampun mangudingan sapunika, titiang minakadi rabin Palungguh Beli titiang sasetia teken beli. Sampun mangandikang sapunika. Napi jalan jalan beli mangkin. Nah, Adi. Kanaya Déwi Déwa. Lan lan adi dabdabang mapan gumin beliné suba nyah, suba benyah minakadi gumin beliné. Kaya genah ané amat genah beli. Ayu Beli Agung. Titiang wantah sairing. Napi sané katujuan titiang wantah sairing beli? Nah, kéto bani. Paman, paman, paman jam kejang. Lan dabdabang, dabdabang jani. Mapan di purian, di jagat beliné suba, lan suba benyah, suba benyah. Kurat maka musang asik minakadi jagat beliné. Lan ngidingang, ngidingang, melkadi, begelah. Lakar kemung, besayuban ngalih genah ané melah. Inggih pinageng nawegang titiang Ratu. Yén punika minakadi atur Palungguh Cokor Déwa, rarisang ida mamargi. Titiang jagi pacang ngiringang Palungguh Cokor Déwa Ratu. Nah, lautang, lautang, lautang paman, lan, lan mamargi, mamargi. Bagi yang makin ikut bersamaan, diri kusuma para pajak makasami nabdabang indik siaga. Ngemit minakadi pasraman diri kusuma. Para pajak makasami, lan, lan, lan jani dabdabang mapan iraga dini katugasin ngemit minakadi pasraman Giri Kusuma. Pang ten duka minakadi Ida Pranda mapan iraga atugasin ngemit pasraman. Inggih Ratu, yén punika minakadi atur Palungguh Ratu majeng ring titiang, duka titiang purun rebah. Rarisang, rarisang, titiang nyareng-nyareng siaga nadabang indik pakemitan pangkatiro. Nah, kéto suba paman. Lan, lan dabdabang, dabdabang jani ngemit pasraman ring Ida Pranda. Nah, lautang, lautang, paman, lautang. Mereka di pasraman Ida Pedanda Giri Kusuma yang dijaga ketat oleh para prajurit pasraman. Di sanalah terjadi perkelahian karena diduga mereka adalah musuh yang berniat menyerang pasraman. Ring Kang Satria Winawa. Ada jago cakar tumangkah dini peti pasraman. Nyén, nyén, cai né, nyén, nyén. Abdi Rija Panegaran jani. Ada di titi pasraman. Pinajeng nawegang titiang Ratu. Titiang sané mawasta Satria Kabinawa. Gumanti titiang temang mangkin jagi petang pendak tangkil ring Ida Hyang Pranda. Ya, Satria Kabinawa cai. Paling-paling cai ngusak asik minakadi pasraman dini. Waké sing percaya munyin cai. Ya, pajak makasami. Lan dapat matiang, matiang, jelemané matiang. Saksana langsung. Terjadilah pertempuran antara prajurit Satria Kabinawa dengan prajurit Pasraman. Aduh, aduh, wah, iya, aduh, wah, iya, aduh, iya, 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 oh, iya, iya. Né ada nak luh, paling-paling né somah né, paling melah kaparikosa teman né, kamatian teman né. Eh, cai Satria Wiguna cai. Apa, apa, apa? Apa pedan cai né? Cai lakar maparikosa ka waké kéto. Nén malu nah. Oné karuan waké ngidang ngalah, mana ibu ngalah buka waké. Eh, anak luh cai, cangkah cubakah cicing singal jadi jelema. Paling melah, lan terbang, yén dia joji berdua pada sah. Saksana. Tulung, Beli, tulung, Beli. Iya, lakon Beli, Beli, tulung, Beli. Aduh. Rono ikang Satria Wiguna. Eh, Satria Winangun, cai. Awa, cai bani makulenang anak luh. Nirda kinucap. Yén saja cai perwira, né, Satria Wiguna apa? Eh, Satria Wiguna ku cai. Kondén karuan waké kadinang ngong matang cai matang oleh waké. Yén saja cai perwira, édéngang saktian jani-jani. Nah, amun kéto, lawan, lawan. Saksana. Aduh. Aduh. Ya, ya, ya. Aduh. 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 Ya, ya, ya. Aduh. Minta urip, minta urip titiang Ratu. Kasor sampun titiang Ratu, kasor. Sané mangkin napi pakayunan Palungguh Déwa? Rarisang, rarisang Ratu. Nah, Paman, yén kéto parindikané lan, lan, pendak Ida Pranda, gumantiné wénten dadi pacang arsang titiang Paman. Inggih Ratu, rarisang, rarisang. Inggih Ratu, singgih Pranda Palungguh Cokor Déwa. Rarisang, rarisang medal Ratu, titiang sampun nyandra minakadi kawibawan Palungguh Cokor Déwa. Niki wénten tamiu saking doh niki rauh pendak tangkil Ratu, rarisang. Ratu Betara mangkin tedun masolah, manyuryaning panjak maring bencina, mugi rahayu jagaté sami, mangkin Ratu masolah, ngiring Ratu masolah, mangkin Ratu masolah, ngiring Ratu masolah, macingak panjaké sami, mugi rahayu makasami, mangkin Ratu masolah. Mangkin Ratu masolah. Macingak panjaké sami, mugi rahayu makasami. Yaswadi werdi pradnyanta paranjyotir rata teja namastuti sweta pangkaja madhyasti. Om Rang Risasiwa Raditya. Duh, paman, paman aja. Nanging nawegah titiang Ratu, titiang polih mayuda iwau sané niki sami saking doh Siti Ratu. Risantukan titiang kadén titiang Ida Duratmaka sané ngusang-asing pasramané Ratu. Men cén itu tamiu né. Duh, cening, dong mai paekin, paekin cening mai. Duh, cening, cening anak apa déwa. Men nyén pesengan cening, uli dija panegaran cening, teka mai di pasraman bapa né. Nggih nawegang titiang Ratu, titiang mapesengan Satria Kabinawa. Risantukan jagat titiang nika sampun kausak-asik, sampun nyaga saking Duratmaka. Nika mawinan titiang jagi petang nunas jagat Palungguh Ratu, titiang meneng siki magenah ring genahé aman Ratu. Kuda Satria Kabinawa Déwa. Nah, yén kéto parindikané, néné ada bindakané jagat bapané ané kosong kéné-kéné. Tur maning jagat bapané wibuh tekéning toya, ditu déwa patut matekan orang, pala bungkah, pala gantung, ditu kéné. Ainggih Ratu, yén punika mendekati palung atur palung jodoh, lukap padi yang semeton Ratu, raris sareng di genah Sang Ratu. Nah, kéné yén cening, mapan jagat ané katongosin cening, wibuh tekéning toya, mapenga tekéning toya. Bénjang pungkura, bénjang pungkura, jagat I Déwa kadanin jagat pangayahan, mapenga tekéning yéh, kéto yén cening. Gampang I Déwa matetanduran. Ainggih Ratu, duh, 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 duh. Yén punika prigati atur pamuda titiang wantah sairing. Nah, nah, kéto masih pamane jang makejang. Lan dablabang, dablabang jani paman. Mapan ada men kali setamiu, satria, kabinawa jagi pacang meneng, dikiring jagat pangayahan. Tuh, tunasing, pang dia paman ngiringang, ngiringang, ngiringang. Ainggih Ratu, titiang wantah sairing. Napi sané piken kuda lan Sang Ratu? Lan dablabang, dablabang, kapurian, dablabang. Inggih, titiang wantah sairing. Ida Pedanda Giri Kusuma memberikan tempat yang berisi sumber air sangat melimpah, dan di situlah diberi nama Jagat Pengayahan. Inggih, wantah punika Ida dadi batur. Risantukan sampun dicénin ketiga jagat, menika mawibuh tekaning toya. Anwasaning jagat pangayahan. Inggih, para semeton sinareng sami. Ingkang wénten atur laksana icatan manut titiang Mas Jang Renal Sinampura. Lungkung Semarapura, sirah langkung tiang Mas Sinampura. Inapi tiang atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Wow, sangat-sangat memukau tentunya. Beri tepuk tangan sekali lagi untuk Banjar Pengayahan. Ya, aplausnya untuk Banjar Pengayahan. Oke. Ya.